Mejuah-juah man banta kerina, semua kita jemaat Tuhan. Kita mengucap syukur pada hari ini kita boleh dipertemukan kembali dalam kebaktian kita secara online. Dan hari ini kita akan bersama-sama menghayati karena cinta kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Dan sebelum memulai kebaktian kita, mari kita bersama-sama mempersiapkan hati kita. Dan biar kiranya lagu pujian yang akan kita nyanyikan bersama-sama menolong kita untuk merasakan kebaikan Tuhan. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Mengingat setiap kebaikan dan kasih setia-Nya dalam kehidupan kita. Mari dengan segenap hati kita nyatakan kebaikan Tuhan. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, Tuhan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Selamat beribadah bagi kita semua. Tuhan memberkati. Mejuah-juah man banta kerina, arah kebaktin sekali enda, Dibata ningetken kita kerna keleng ateNa, teridah arah kiniteruken ukur ras kesetianNa ngalaken kiniseran si jadi usihen man banta kerina. Enda me biak geluh anak-anak Dibata, perpulungen Ipindo Tedis. Ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 243 ayat 1 seh 2. Si raskenlah si puji Kristus. je ukurta min siban. I jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. I jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. Ia kal nge pengulunta si bujur saja man gurunta, e kita ginam-gamna ka si arus ngikut pe tetap. Enggo ipesaina dalin e, ku surga kita la dage. Enggo ipesaina dalin e, ku surga kita la dage. I bas gelar Dibata Bapa si tetap engkelengi doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si setia ngergaken kegeluhenndu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam nggeluh meteruk ukur dingen setia ndalani kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Masmur 103 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende. Kitab Ende-endenta 457, sada ras si peduaken. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah ateNa. Malem tuhu ban keleng ateNa. Bagi lau maler i deleng nari, maler ku sua la lit peltepna, bage me lias ate Tuhanta, nandangi kita buah ateNa. Malem tuhu ban lias ateNa. Kundul kam kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Kinata kegeluhen manusia. Tuhan setia i bas ngergai kegeluhenta. IgengkenNa kiniseran guna kiniulin geluhta. Adi situlihken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ndia kita ngergaken kesetian Dibata e? Paksa teneng sibenaken. Kuga nge ndia kita ngergaken kesetian Dibata e? O Tuhan, ngaku kami maka megati kal kami la ngergai kekelengen ras kesetianNdu. Megati pe kami kurang nehken kekelengenNdu alu setia. O Tuhan, alemilah salah lepak kami, dingen pegegehilah kami. Si pepaguhi pengakunta, arah ende-endenta Kitab Ende-enden 347, sada ras si peteluken. Pulahi aku, o Tuhan, i bas kalak si perkuah, kalak penipu perbuah, erbahan aku pe mberat. Pulahi aku, o Tuhan, tupung i bas kiniseran. Aloi min aku, o Tuhan, erlebuh aku man baNdu. Pulahi aku, o Tuhan, bas iding si ilat nari. Jaga kawali min aku, pedauh bas percuban nari. Pulahi aku, o Tuhan, tupung i bas kiniseran. Aloi min aku, o Tuhan, erlebuh aku man baNdu. Asa bancena mari ras kita kerina tedis. Padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang dingen senina, adi siakuken salah lepakta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemina janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Nina Tuhan, "Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi." Amin. Meriah ukurta, Dibata ngalemi kerina perbahanenta si la payo. E maka sipuji Ia arah ende-endenta Kitab Ende-enden 342, sada ras si peduaken. Yesus la pe la pe tadingku, Ia njagai kita. Berat pe si mentang kelenta, Ia njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai i bas melala perbebenta, Ia njagai kita. Dalan gelap arah lebenta, Ia njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai kita. Kundul kam kerina perpulungen Tuhan. Gundari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas padan si ndekah nari, Masmur 116, menaken ayat si pemena seh ayatna si pesiwahken. Enda siogeken alu responsoria, kami kari ayat si ganjil kam kerina perpulungen Tuhan ayatna si genep. Masmur 116 ayat 1 seh ayat 9 siogeken. Pulah idur kematen nari. Keleng ateku man Tuhan, sebab idengkehkenNa aku, ibegikenNa pertotonku. IbegikenNa aku tep-tep kali aku erlebuh man baNa. Bahaya kematen keleweti aku, kuburen si mejin enggo ndeheri aku, mbiar dingen aru kal ateku. E maka ningku nderkuh man Tuhan, "Mindo kal aku bandu, o Tuhan, pulahi min aku." Tuhan e perkuah dingen bujur kap, Dibatanta e perkeleng kap. Ikawali Tuhan kap kalak si la lit si nampatisa. Tupung aku i bas kebiaren, Tuhan si mulahisa. O tendingku, tenenglah, sebab Tuhan tetap erbahan si mehuli man bandu. Tuhan enggo mulahi aku i bas kematen nari, isapuina iluhku, janah ikawalina perdalanenku gelah ola guling. E maka banci aku erdalan i adep-adepen Tuhan, ngenanami kegeluhen i doni enda. Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur bandu, o Tuhan Dibata, i bas kerina keleng ate bage pe pemasu-masundu man kami. I bas berngi enda pulung kami kerina anak-anakndu, o Tuhan Dibata. I bas kami mperingeti puncak kiniseran Tuhan kami Jesus Kristus, si reh ku doni enda jadi rupa manusia ngenanami kiniseran seh matena i kayu persilang. Segelah kami kerina anak-anakndu enda banci terkelin. Malem ate kami erdibataken Dibata si bagi Kam. E maka ipuji sembah kami, Tuhan, janah i bas kami merefleksiken, merenungken, gejapken kerna keleng atendu e katandu kentisik nari seh man kami. Kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia, kuasai kami alu kepentarenndu, gelah katandu e ngasup kami ngalokenca dingen makekenca. Pasu-pasu rapi kemahenndu, i bas kekurangen keterbatasenna ngasup nehken katandu man kami kerina. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kami enggo sikap ndengkehken ngaloken katandu. I bas Kristus Jesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina i bas persadanta ras Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Kamis si Badia enda, ibuat i bas Padan si Mbaru Johanes 13, menaken ayat 31 seh 35. Ogeken kami Johanes 13, ayat 31 seh 35, bagenda kata Tuhan man banta. Pedah si mbaru. Kenca Judas lawes, nina Jesus, "Genduari ipetangkas me kemulian Anak Manusia, si isuruh Dibata, janah kemulian Dibata pe ipetangkas arah Ia. Adi kemulian Dibata ipetangkas arah Ia, maka Dibata pe mpetangkas kemulian Anak Manusia e i bas diriNa, janah minter me ibahanNa. O anakku, kentisik nari ngenca Aku ras kam. Idaramindu me pagi Aku. Tapi genduari Kukataken man bandu bagi si enggo Kukataken man kalak Jahudi e, kam labo banci lawes ku inganKu e. Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me, sikeleng-kelengenlah kam, bagi Aku enggo ngkelengi kam, kam pe min arus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dikune lit sekalak jelma, atena berkat ndauh ku bas sada ingan, biasana lit pedah-pedah si itadingkenna, si iberekenna man kalak si ikelengina. Bas kita pe kalak Karo rusur kal enda. Adi orang-orang tuanta si enggo metua nai, biasana adi enggo datna gerekna nina kin, idilona anak-anakna, ipepulungna i je, biasana iberekenna pedah-pedah. Gelahna, amin pe lanai pagi je orang tua e, anak-anak e tetap banci nggeluh ersada janah sikap i bas penadingken orang tua e. Enda me si ilakoken Jesus i bas pengogenta berngi si sendah, i bas Johanes 13 ayat 31 seh 35. Uga Jesus mpepulung ajar-ajarNa, uga Jesus mereken usihen man ajar-ajarNa, uga Jesus mpetangkas kerna kelawesenNa ndalani kiniseran, kelawesenNa ndalani kematen, guna nebusi doni enda, dingen i je ka me iberekenNa pedah si mbaru man ajar-ajar si nerusken kerna dahin pembarken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Janah enda la terjeng seh man ajar-ajar, tapi kita pe sebagai anak-anak Dibata, ipepulung Dibata dingen isehkenNa kerna pedah si mbaru si arus sidalanken i bas kegeluhen enda. Secara khusus i bas wari Kamis si badia enda, i ja dinasinen secara penuriken Pustaka Si Badia i bas keempat Injil, kerna kuga proses Tuhan Yesus ngenanami kiniseran, kuga Ia bakalen itangkap, kuga Ia bakalen isiksa seh matena i kayu persilang. Berngi enda, situhuna berngi uga kita merefleksiken kerna keleng ate Dibata i bas kegeluhenta si enggo ituduhkenNa arah AnakNa si Tonggal Tuhanta Jesus Kristus e. Lit piga-piga hal si ilakoken Jesus, sope Ia iendesken ku bas peminpin-peminpin agama Jahudi bage pe Pontius Pilatus. Si pemena si ilakoken Jesus e me, ibereken Jesus usihen man ajar-ajar, alu murihi nahe ajar-ajarNa. Enda menjadi sada prinsip, sada usihen, uga cara ngelai sebagai anak-anak Dibata i bas kegeluhen enda. Adi sinen i bas tradisi kalak Jahudi, murihi nahe ningen e dahin sekalak budak. Jesus selaku guru, Jesus selaku Anak Dibata, erkuasa dingen ermulia. IberekenNa usihen man ajar-ajar, iburihina nahe ajar-ajarNa. Enda pe jadi usihen man banta, jadi perenungen man banta sebagai anak-anak Dibata i bas geluh enda. Ketika Kristus sendiri mau merendahkan hati, memberi diri, melayani orang lain. Kita maun la bage i bas kegeluhen enda. Kita terkadang masih mencari harga diri di hidup kita. Kita masih menonjolkan diri, merasa paling benar, bahkan tidak mau dengan kerendahan hati memberi hidup kita bermakna bagi orang lain dan juga bagi Allah. Kristus enggo ituduhkenna e i bas berngi sope Ia iendesken. E maka si peduaken si ilakoken Jesus, e me iturikenna kerna pengkhianatan Judas ras Petrus. Ini juga menjadi perenungen man banta sebagai anak-anak Dibata. Bagaimana kita terkadang dalam hidup kita, di tengah-tengah tantangan, di tengah-tengah pengaruh dunia ini, kita menjadi pengkhianat akan kasih Allah yang telah Dia nyatakan melalui Kristus Jesus. Enda pe menjadi perenungen. Betapa banyaknya anak-anak Tuhan mengaku bahwa mereka adalah pengikut Kristus, tetapi dalam kenyataan kehidupannya, mereka begitu mudah menjual Yesus dan mengkhianati Yesus. Kalak si la tek, kalak si dem aru ate i bas geluh enda, em tandana si la ngakui Dibata. Ula kari siakap mersoken ningen e terjeng bagi Petrus, tandaindu ah, lang, kam e ajar-ajarna, lang, labo terjeng je, adi ngerana kita soal mersoken Tuhan Yesus. Aru ate, mbiar kerna geluh enda, ketakutan yang berlebihan, tempa-tempa siakap Dibata e la erkuasa, kita meragukan kasih, kesetiaan, penyertaan Allah, seri nge ras mersoken keleng atena si enggo iberekenna man banta i bas geluh enda. Si peteluken, i bas berngi e ka me ilakoken Tuhan Jesus lakon persadan si badia, si ngingetken kita maka arah si e kita enggo ipersada ras Kristus, arah kematenNa ras kekekenNa, maka kita pe enggo mate i bas kuasa dosa, janah keke selaku manusia-manusia si mbaru i bas geluh enda. Enda telu hal si menjadi refleksi perenungen si ibereken cidakken Jesus man ajar-ajar sope Ia ndalani kematenNa. Enda menjadi perenungen man banta i bas wari Kamis si badia enda. Gia amin pe memang la berngi enda silakoken lakon persadan si badia. Tapi bagaimana kita malam ini mempersiapkan hati kita, mempersiapkan diri dan hidup kita, gelah pagi bas lakon persadan e tuhu-tuhu metunggung kita. Tuhu-tuhu kita hadir sebagai ajar-ajar Tuhan Yesus yang siap mengemban tugas yang baru yang Tuhan berikan bagi kita. Mari sinen sada persada, kai si peseh Dibata i bas pengogenta berngi si sendah. Ayat 31. Kenca Judas lawes, nina Jesus, "Genduari ipetangkas me kemulian Anak Manusia si isuruh Dibata, janah kemulian Dibata pe ipetangkas arah Ia. Adi kemulian Dibata ipetangkas arah Ia, maka Dibata pe petangkas kemulian Anak Manusia i bas diriNa, janah minter me ibahanNa." Ayat 31 ras 32 enda, i je ituriken maka Anak Manusia e ipermuliaken Dibata, janah arah Anak Manusia e pe teridah kemulian Dibata. Kai ertina enda? Anak Manusia enda merujuk ku bas dua sisi. Si pertama, merujuk kepada sisi kemanusiaan Yesus. Bahwa Dia adalah Anak Allah yang menjadi manusia. Dia menjadi serupa dengan manusia untuk menjalani jalan kesengsaraan itu. Dan Dia setia di dalam penderitaan itu. Uga Jesus mereken diriNa nebusi manusia. Ertina i jenda jelas ikatakenna i bas pengogenta bahwa dari Anak Manusia itu kemuliaan Allah dinyatakan. Arah kai banci siidah e? Arah kesetian, arah saber ate, arah kinigenggengen, dari kerendahan hatinya untuk tetap mengikuti jalan yang Allah Bapa sediakan bagi dia, sekalipun itu begitu sulit, begitu sakit, begitu menderita, dan harus mengalami kematian. Yesus memberikan teladan mulia. E maka ikataken ndai arah Anak Manusia ipermuliaken Dibata, teridah rancangan keselamatan, misi penyelamatan Allah melalui pribadi Yesus Kristus yang datang ke dunia menjadi manusia. Kita bagaimana? Adi Kristus Yesus Tuhanta enggo mereken usihen i bas kesetianna, kinigenggengenna, kiniteruken ukurna, penyerahan diri total atas apa yang Allah rancangkan. Uga kam ras aku i bas geluh enda. Enda lebe menjadi refleksi bas kita. Ola kari sitik-sitik la bagi ukurta kejadin bas geluh enda, lit perbeben, lit kalak si la ngasup ngaloken kita, lit si la bagi ukurta, itu saja begitu mudah membuat kita untuk tidak setia i bas kegeluhen enda. Si peduaken, Anak Manusia merujuk kepada kemuliaan Jesus yang akan terang dan nyata ketika Dia menjadi Raja atas segala raja. Ketika pada suatu waktu Dia akan datang kembali mengumpulkan semua orang percaya, Dia mendirikan kerajaan Allah. Dia datang dengan kuasa dan kemuliaan-Nya. Enda nuduhken kai? Nuduhken maka ipermuliaken Dibata. Orang yang setia di dalam rancangan Allah pada waktunya akan mendapat penghargaan dan penghormatan dari Allah. E maka ibereken Dibata kinihagan man bana, ipekundulna ia arah kemuhen Dibata Bapa, janah i bas paksana pagi ia jadi raja nandangi kerinana. Dia mengalahkan segala kuasa dosa, segala kuasa iblis, dan Dia menaklukkan semua itu dengan kuasa dan kemuliaan-Nya. Enda dua hal si ituriken arah kata Anak Manusia enda. Nggit ia ngenanami kiniseran, e maka iangkat Dibata, ipehaga Dibata ia. Enda pe tersurat i bas Pilipi 2. Uga Jesus jadi rupa manusia, erkiteken kesetianna, erkiteken kinigenggenna, mate ia, keke i bas wari peteluken, ibereken Dibata kehormatan man bana. Bagem kita i bas geluhta enda. Apa yang dilakukan oleh Kristus sudah memberikan kehormatan yang lebih terhadap kita sebagai orang-orang berdosa yang sebenarnya tidak layak mendapatkan itu. E maka aku mamang ateku adi lit denga anak-anak Dibata enda, la kapna meherga ia bas geluh enda. La igejapkenna maka meherga kal iakap Dibata dirina. Makanya orang-orang yang sudah merasakan bahwa dia begitu berharga di mata Tuhan, dia sudah dipermuliakan Allah itu melalui Kristus Yesus. Kita yang berada pada kondisi terburuk, kubang dosa terdalam, diangkat keluar menjadi anak-anak Allah yang mulia. Kita tidak akan sibuk untuk mencari-cari harga diri dalam hidup ini dengan hal-hal yang sifatnya dunia. E maka adi lit denga anak-anak Dibata, kalak Kristen, si ngataken ia anak-anak Tuhan, masih perlu mencari harga diri dengan hal-hal duniawi. Dia belum masuk kepada anugerah Allah yang mempermuliakan dirina. Lang pe tangtangna nari pekak kita enda iciptaken mulia dingen mehaga. Kenapa harus kita mencari-cari harga diri dalam hidup? Angkat-angkat telor je rusur, nuduh-nuduhken beluhta. Merasa bahwa paling mampu, paling hebat, paling bisa, tinggi hati, dan segala macam. Tapi kalak si enggo ngenanami bahwa dia sudah dipermuliakan bersama Kristus, di dalam kesengsaraan, kematian, dan kebangkitan Kristus. Dia tidak sibuk untuk mencari harga diri i bas kegeluhen doni enda. Labo ia sibuk ndarami puji-pujin bas geluh enda, nen Jesus. Apa yang sudah dilakukan Yesus? Begitu banyak yang dilakukan Yesus. Dia bisa menyembuhkan orang sakit, dia bisa mengusir setan, dia bisa melakukan mukjizat, dia bisa menghidupkan orang mati, dia bisa menenangkan angin badai, tetapi dia tidak mengangkat diri. Allah Bapa yang mengangkat dia oleh karena kesetiaan dan penyerahan diri yang total untuk menjalani jalan Via Dolorosa itu. Enam, e maka kemulian kalak Kristen enda kesetianna. Bas pandemi enda enggo setahun lebih. Adi lit idahndu anak-anak Dibata si tetap setia i bas kebaktin, tutus atena nggeluh, erpengarapen man Dibata, itulah orang-orang yang mampu hidup meneladani Kristus. Adi lit anak-anak Dibata si la setia i bas perbebenna, si mis nadingken Dibata, bosan dengan situasi ini, ukurken mulihi, Kristus nge Dibatandu e ntah lang. Karena Kristus kita harus menjalani jalan kesengsaraan itu. Anak Dibata, Allah tidak memberikan fasilitas nyaman kepada dia. Anakna kal kak ndu e, lit kuasa bas ia, lit gegeh bas ia. Dia tidak memberikan fasilitas kenyamanan kepada Kristus. Yang dia berikan apa? Penyertaan. Kita selalu mencari nyaman. Uga gelah nyaman, ula min lit perbeben. Pepayolah, Kristuslah Dibatanta, ntah si apai nge Dibatanta. Bas geluh enda, adi bage prinsip geluhta. Si peduaken. Ayat 33. O anakku, kentisik nari ngenca aku ras kam. Idaramindu me pagi aku, tapi genduari kukataken man bandu, bagi si enggo kukataken man kalak Jahudi e, kam labo banci lawes ku inganku e. O anakku, ini adalah sebuah kata yang mengatakan bahwa Yesus begitu mengenal murid-muridnya, bahwa mereka itu digambarkan seperti anak-anak kecil yang masih bergantung kepada bapaknya. Adi bahasa aslina teknia, anak si kitik si perlu denga kal nandangi orang tuana. Teknia, itu bahasa Yunaninya. Seorang anak kecil yang masih begitu bergantung kepada bapaknya. Sangat membutuhkan penyertaan, bimbingan, dan tuntunan bapaknya. Ilebuhna alu anakku. Nah, enda labo terjeng ngataken identitas ajar-ajar si masih rapuh, si terkadang bisa jatuh. Tetapi mereka harus berproses. Anak kitik me harus berproses, me bage. I bas kegeluhen enda. Itulah digambarkan sebagai ajar-ajar i bas pengogenta. Kitik labo dalam artian bahwa mereka itu anak-anak, bukan. Itu hanya sebagai penggambaran bahwa mereka akan jatuh bangun, mereka akan mengalami berbagai proses, kesakitan, penderitaan, ditolak, dicemooh, dan bahkan harus mati dengan cara martir untuk kemuliaan nama Tuhan. Itu proses yang harus mereka jalani. Dan di dalam kata ini juga terkandung, "Oh anakku," mengandung arti bahwa Allah tidak akan meninggalkan mereka. Allah mengenal siapa mereka. Allah mengenal keterbatasan mereka. Allah mengenal bahwa mereka itu masih manusia yang memiliki keterbatasan dalam hidup. Nah, enda pe seh man banta. Kita harus berproses bas geluh enda. Uga kita menikmatilah proses yang Allah lakukan dalam hidup kita. Orang yang setia dalam proses yang akan menikmati hasil dari proses itu. Proses tidak akan pernah mengkhianati hasil ninta rusur. Iya. Uga kita sebagai anak-anak Dibata ngasup memahami enda. Bagi danak-danak dendur lajar erdalan, erlajar tedis, mon-mon guling, terantuk, tenggala, benjol, macam je. Tapi kalau dia tidak mengikuti itu, dia akan tidak menjadi seorang yang dewasa dan dia tidak bisa menikmati hidup. Dendu. Anak-anak e dendu, mon-mon kiam-kiam ia, enggo beluh kencang kiam, kiam tena lalap, mon-mon terantuk, enca terantuk tangis, dung tangis e, kiam denga kang. Bagem proses geluh enda. Itu yang harus kita jalani dalam hidup. sebagai anak-anak Tuhan. Enda igambarken bahwa Yesus itu adalah Tuhan, Bapa, Saudara, Sahabat, dan Juru Selamat. Ia adalah Tuhan yang transenden. Dia akan pergi meninggalkan murid-muridnya. Dan Dia juga adalah Allah yang imanen, sahabat yang akan selalu ada menyertai mereka. Iya, bahwa dengan kata, "Oh anakku," ada jaminan pemeliharaan, ada jaminan tuntunan Tuhan. I bas kegeluhen, ajar-ajar bage pe kita selaku anak-anak Dibata. Nah, enda si peduaken, si mpetetap ukurta guna ndalani kegeluhen enda i bas proses si enggo ibereken Dibata man banta. E maka si berikutna, i bas ayat 34 seh ngasa ayat 35 kai nina, "Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me sikeleng-kelengen kam, bagi Aku enggo engkelengi kam, kam pe min arus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Kenca ibereken Jesus ketetapen ukur man ajar-ajar, e maka iberekenNa pedah si mbaru. Engkai maka enda ikataken pedah si mbaru? La kin kapndu gelgel nari pedah sikeleng-kelengen e enggo me lit i bas pustaka. Bas padan si ndekah, Perjanjian Lama, sudah banyak perintah-perintah untuk hidup saling mengasihi. Tapi mengapa Yesus masih mengatakan bahwa ini adalah perintah baru? Karena Yesus tidak hanya mengajarkan tentang kasih itu, tetapi Yesus telah menyatakan dan melakukannya. E maka katakenNa pedah si mbaru. Adi si ndekah enda terjeng ajar ngenca, sikeleng-kelengen, sikeleng-kelengen. Ini yang memberitahu, enda si mereken pedah, e maka kekelengen e sendiri. E maka ikataken pedah si mbaru. Tidak lagi sekedar perintah, tapi sudah ada teladan yang diperlihatkan oleh Kristus di dalam menyatakan kasih di tengah-tengah kehidupan enda. Uga kita nggejapken keleng ate Dibata. Kalak si enggo nggejapken keleng ate Dibata, aku rusur kupake kata bagenda. Orang yang sudah mengalami kasih Allah yang akan bisa menyatakan kasih dalam hidup. Kita tidak akan bisa memberi apa yang tidak ada pada diri kita. E maka ola atendu mamang, adi lit anak-anak Dibata nina la ngasup engkelengi, karena memang tidak ada mengalami kasih Tuhan. Dendu lit deba jelma enda hanya mengetahui kasih Tuhan. Tehna-tehna nge, tapi tidak mengalami. Orang yang seperti itu bisa saja mengasihi, tapi pada waktunya akan menuntut. Akan menuntut. Ada orang yang hanya sekedar mengerti kasih Tuhan. Oh, kasih Tuhan itu seperti ini. Kasih Tuhan itu seperti ini. Dia bisa saja mengasihi, tapi pada waktunya dia akan jemu. Tapi orang yang mengalami kasih Allah di dalam Kristus, mengalami ningku e dendu. Bas nari kin erburak-burak, lit kin bas ia stok kekelengen e. E maka labo kapna mberat, lako pepalersa man kalak si deban. Enda me si isuraken Dibata i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Bagaimana kita menjadi kasih di dalam kehidupan ini? Kehadiran kita mewartakan kehadiran Kristus. Cara bicara kita menjadi cara bicara yang menghadirkan kasih Kristus. Kehadiran kita melalui perbuatan kita menghadirkan perbuatan Kristus dalam hidup. Adi soal engkelengi akap kami, enggo me sidalanken enda. Hanya saja melala denga mon-mon si man evaluasin bas kita. Kai kin si nimaksud i jenda soal sikeleng-kelengen? Si pertama, sikeleng-kelengenlah kam bagi Aku enggo engkelengi kam. Standar kasih anak-anak Tuhan adalah kasih agape. Kasih yang tidak menuntut. Kasih yang terus-menerus. Tidak dipengaruhi oleh suasana kehidupannya. Tidak dipengaruhi oleh bagaimana reaksi dan respon orang lain. Itu kasih agape. Nen Kristus. Kasihnya tidak dipengaruhi oleh situasi hidupnya. Mbiar, mberat, erbebe. Seh maka i bas ia ertoto i peken Getsemani kai nina, "Nanam mate kuakap," nina. Tapi apa yang dia rasakan tidak mempengaruhi kualitas dan kestabilan kasihnya kepada kita. Tidak dipengaruhi oleh motivasi orang lain. Minggu si lewat, hari Minggu enda ndai, Minggu Palmarum, kita melihat bagaimana orang bersorak-sorak di pintu gerbang Yerusalem dengan motivasi yang berbeda. Mereka mengelu-elukan Hosiana, Hosiana, hanya secara dunia, mengharapkan Yesus itu menjadi raja menggulingkan kekaisaran Romawi. Pemerintahan yang mereka harapkan adalah pemerintahan secara duniawi. Tah kai deba motivasina kalak ah ndai? Lit deba Hosiana, Hosiana nina erkiteken idahna mujizat si ban Jesus. Lit deba erkiteken enggo ipekeke Jesus kalak si mate, Lasarus. Lit deba erkiteken enggo ipelawes Jesus setan. Motivasinya tidak benar. Dan Yesus tahu. Tapi Yesus tetap mau hadir. Yesus tetap mengasihi manusia jenis itu juga. Jenis si apai pe jelma enda keleng atena tu. Lang teh Jesus nge pusuhna kerina. Tapi keleng atena, kita mon-mon malah bage. Kita nggak seperti itu. Kita masih belum mampu untuk mengaplikasikan kasih agape dalam hidup kita. Makana enda si pertama, standar kasih anak-anak Tuhan dalam hidup adalah kasih agape. Yang kedua, bagi aku enggo engkelengi kam. Kasih itu harus mempunyai daya tahan. Tidak cepat luntur, tidak cepat putus asa, tidak cepat bosan, tidak menuntut. Kita dendu langa bage engkelengi bas geluh enda. Masih terlalu mudah. Kunekenca respon kalak la mejile, surut. Kunekenca ise si kelengi kita la bagi ukurta, ido. Rido-ido la ngalo. Adi la kin kubahan marenda, nina. Tidak memiliki daya tahan. Uga kita sebagai anak-anak Dibata di dalam mengasihi orang-orang dalam kehidupan ini memiliki daya tahan. Tetap setia i bas nehken kekelengen e tengah jabu. Pediat je enggo Pandita Loter kataken bengkilan dua naga mon-mon pernah ndene. Standar kasih kita belum benar. Bicara Yesus kak ndu bage. Bene kita kerina. Enggo me Bapa, lo terkelengi kalak enda kerina. Enca keleng e lo kari tehna mbalassa. Lupa kacang akan kulit nang pagi e nina. Bene kita kerina. Nah, uga kita engkelengi i bas kegeluhen enda. Standar kasih kita memiliki daya tahan. Uga kal pe respon kalak, uga kal pe kalak si kelengi kita, ya, lalap, tetaplah. Kasih itu tidak akan mengenal berhenti dalam hidup. Itulah cinta yang betul-betul tulus dalam kehidupan ini. Iya, uga kita sebagai anak-anak Dibata. Itu yang kedua menjadi perlu si evaluasi i bas kegeluhen enda. Maka si berikutna. Ayat 35. Adi sikeleng-kelengen kam kerina kalak meteh, maka kam ajar-ajarku. Kasih menjadi identitas orang-orang percaya. Kasih menjadi identitas orang-orang percaya. Itu yang membedakan kita dari orang-orang yang tidak hidup di dalam Kristus. Bukan hal-hal yang sifatnya jasmani, bukan pakaian, bukan makanan, bukan ritual, dan juga bukan kepatuhan terhadap rutinitas hidup dan juga undang-undang. Identitasndu sebagai anak-anak Tuhan kai bandu? Melala, begitu banyak aksesoris kita menyangkut soal kekristenan. Tetapi saya menyatakan bahwa itu tidak menunjukkan bahwa identitasndu betul-betul murni seorang pengikut Kristus. Yang membuktikan kam itu murni seorang pengikut Kristus adalah kasih. Kekelengen i bas kegeluhen enda. Janah enda perlu sigarisbawahi. Kasih menjadi identitas kita. Kasih itu menuntut pengorbanan. Si pertama, kasih itu menuntut pengorbanan. Jangan bicara tentang kasih ketika kita tidak mau berkorban di dalam kehidupan ini. Kasih itu sifatnya dia aktif. Dia tidak akan menunggu orang berbuat. Dia tidak akan menunggu orang berubah. Tetapi kasih itu yang akan memampukan dia merubah orang lain. Kasih itu aktif. Itu yang dilakukan Yesus. Dia tidak menunggu kita berubah. Tetapi dengan kasih-Nya, Dia ingin kita diubahkan di dalam kehidupan ini. Dan kasih itu dinamis, terus-menerus. Dan kasih itu bersifat praksis. Praksis ertina nyata i bas kegeluhen enda. Melala kap jelma enda kasih sekadar empati tanpa tindakan nyata. Bagi kalak nonton-nonton tabraken, ma bage. Di kalak tabraken jah, "Andiko mekuah ate, andiko mekuah ate," ina je. Labo angkatna lang, labo tambarina lang, labo bawana ku rumah sakit lang, mekuah saja. Piah mate me si tabraken ndai. Oke, masih banyak kita bicara tentang kasih, hanya sekadar rangkaian kata-kata yang manis tanpa aplikasi nyata dalam kehidupan kita. Enda si perlu sicidahken i bas kegeluhenta, sue ras temanta i bas berngi sendah, "Aku enggo engkelengi kam." Orang yang sudah merasakan dan mengalami kasih Kristus itu akan mampu menyatakan kasih Kristus itu di dalam kehidupan setiap hari. Enda kata Dibata si menjadi refleksinta i bas berngi si sendah. Arapen kami, berngi enda kita merenung tentang pengkhianatan kita juga, tentang ketidakpercayaan kita tentang kuasa dan penyertaan Allah dalam hidup. Kita melihat dan merefleksikan betapa banyak pengkhianatan yang kita lakukan juga di dalam kehidupan. Kita berubah sehingga pedah si mbaru enda banci sidalanken. Ma labo mungkin kak ndu lit kalak erbaju, lit bajuna mbaru, si male e la tangtangina. E maka berngi enda me tugasta lako nangtangi uis si male e, gelah sipakeken uis si mbaru e. Sitangtangi biak-biak si male e, si melket e, sipakeken pedah-pedah si mbaru si ibereken Dibata man banta. Gelah alu bage i bas lakon persadan si badia, betul-betul kita merasakan kesatuan kita, persadanta ras Kristus si enggo ngasamken kesahna guna kita. Ola keri jadi Kristen tomat ngenca kita enda, sendah tobat pagi kumat. Bage, bage, bage saja je lalap, sendah tempa kal si nanami bas lakon persadan e, nak tak kailuh te. Ngaku babah te, salah aku Tuhan, melala aku. Dung lakon persadan te, persadan si badia, babah te kang ngisak-ngisak darata, babah te kang rusur ncakapken kalak si deban, babah te kang rusur ngenen kekurangen kalak, mata te kang rusur si ngenen si la mehuli bas kalak bas kegeluhen enda. Tidak seperti itu. Sitangtangi si male, gelah sipakeken pedah si mbaru enda i bas kegeluhenta. Selamat merefleksiken kasih Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu katandu enggo idengkehken ras ialoken kami. Pasu-pasu katandu Tuhan, kesandu si badia nampati kami i bas ngaloken makeken kata Tuhan. Terlebih-lebih Tuhan i bas berngi enda. Arah katandu tole ipersingeti kami, kerna uga belina keleng atendu si enggo ipetangkasndu arah Tuhan kami Jesus Kristus, si ngenanami kiniseran seh matena guna kami. Alu bage, o Tuhan Dibata, kami anak-anakndu banci min ngejapken dingen mengalami kekelengen Dibata i bas geluh enda. Alu bage sampur keleng atendu bas kami, ngasup ka kami pepalersa man kalak si deban i bas kegeluhen enda. Terpujilah Kam Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man bandu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Ersikap kita lako nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo nehken kekelengenNa man banta arah AnakNa Jesus Kristus. E maka genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, tersurat i bas Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, sipuji Ia, ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 92, 1 ras 2. Kam kap lalap man ikutenku, Yesus kam penebusku. Kam kap lalap penundalenku, Yesus kam penawarku. Ialemi Kam dosaku, maka senang tendingku. Kam kap lalap penalemenku, Yesus kam penebusku. Kam, o Yesus, pengarapenku, Kam pematang tuahku. Kam si negu-negu aku pe ku bas kesenangen e. Bengket Kam ku kematen, lako ngepkep tendingku, maka aku pe terkelin kin bengket kesenangen e. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen bage pe siapata. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan Dibata. Kegeluhen kami lit seh i bas paksa enda, kerinana erkiteken penjujuren Dibata nandangi kami. Malem ate kami, Tuhan, gia min pe erbage-bage situasi geluh kami. Keleng ateNdu la erleka i bas kami nari, la kami itadingkenNdu. La ipediat Kam kami talu i bas kerina kecibal geluh kami. E maka i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, tetap ertoto kami. Kerna kami kerina anak-anakNdu, Tuhan si masu-masu kami. KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami. KesahNdu si Badia si mereken kiniteken pengarapen si nteguh man kami. Gelah i bas kerina situasi geluh kami man baNdu kami ernalem, man baNdu kami erpengendes, tetap setia kami ndalanken peraten ras sura-sura Dibata saja i bas kegeluhen enda. Pasu-pasu jabu-jabu kami, bereken kesehaten mejuah-juah kami kerina, tetap Kam si mbentengi kami alu kuasaNdu, pedauh kuasa ilat mara bahaya sakit pinakit i bas kami nari kerina. Alu bage, alu kejuah-juahen si berekenNdu man kami, tetap banci ilakoken kami kerina tanggung jawab si enggo ibereken Tuhan i bas kegeluhen kami. Ersada arih kami tengah jabu erpalasken keleng ateNdu, alu bage malem ate kami, terpuji gelar Tuhan pe arah jabu-jabu kami. Sebagai orang tua Kam si nampati, Kam si masu-masu kami, gelah kami tetap ngasup jadi wakil Dibata, mbabai jabu kami erkemalangen man Tuhan, ielaken kami keleng ateNdu e pe man kerina isi jabu kami. Anak-anak kami si kitik denga pasu-pasu tumbuh kembangna, sehat mejuah-juah, si enggo sekolah, si enggo erdahin, Tuhan si masu-masu ia, Kam tetap si mereken ketutusen ate, kepentaren, pemeteh man bana, gelah alu bage Tuhan arah persekolahen, pendidiken, pendahinna pe, malem atena, malem ate kami, terpuji gelarNdu. Erbage-bage pendahin usaha kami, i bas ncukupi keperlun geluh enda. Kam si nampati kami, Tuhan, tetap bujur, tetap mehuli kami i bas ndahiken pendahin tanggung jawab kami, alu bage arah kai si dahiken kami, si mehuli i bas Tuhan, pasu-pasuNdu cukup keleng ateNdu sampur i bas kegeluhen kami. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kami kerina anak-anakNdu enda. Terlebih-lebih i bas berngi enda i bas kami ngelakoken kebaktin kami si badia enda, kami erlajar lako mulihi nginget uga belinna keleng ate Dibata, nginget uga Kam tetap setia ndalani kiniseran i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Kam Dibata si la ersalah, Kam Dibata si la erdosa, tapi ibabaNdu kerina kesalahen ras dosa kami, segelah kami banci terkelin, Tuhan. Enda kerina banci igejapken kami, janah e banci mengubahken kami, alu bage semakin setia kami, reh tutusna ate kami nggeluh selaku anak-anak Dibata, reh ngasupna kami mpermuliaken Tuhan i bas kerina kecibal geluh kami, reh ngasupna kami ngergai diri kami, ngergai kalak si deban, bage pe, o Tuhan Dibata, reh ngasupna kami mperobahi si la mehuli i bas kegeluhen kami enda. Alu bage, o Tuhan Dibata, keleng ateNdu e la sia-sia i bas kegeluhen kami, tapi ngasup kami pe pepalersa i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kami pe ertoto i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, kerna situasi kami tengah-tengah pandemi enda, pasu-pasu pegegehi kami kerina, Tuhan. Tetap kami nggeluh i bas kebijaksanaan, kepentaren, ikuti kami protokol kesehatan. Terlebih-lebih, o Tuhan Dibata, tetap ersada arih kami kerina rakyat Indonesia enda mendukung kebijakan pemerintah kami, terlebih-lebih i bas penanggulangan wabah pandemi enda. Pasu-pasu pemerintah kami, mulai pusat seh ku daerah, Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu, KesahNdu si Badia mereken gegeh kengasupen man bana, lako tetap banci memimpin bangsa enda bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe, o Tuhan Dibata, i bas proses vaksinasi si paksana ilakoken enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu, gelah kerina rakyat Indonesia enda ndatken pelayanan si mehuli i bas pelaksanaan vaksinasi enda, o Tuhan. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi kekelengen kami, situasi senina turang kami i Makassar i bas piga-piga wari si lewat terjadi bom bunuh diri. Enda pe, o Tuhan, sada kejadin si mengejutken kami. Tapi tek kami i bas si enda pe Tuhan si masu-masu, kerina kekelengen kami si menjadi korban, si mungkin paksana irawat pe, Tuhan si mereken kesehatan, gegeh pengarapen man bana, pasu-pasu kerina ia, Tuhan, gelah alu bage tetap megegeh paguh ia i bas kinitekenna. Terlebih-lebih, o Tuhan Dibata, aparat keamanan kami pe, Tuhan, tetap si mereken gegeh kengasupen man bana i bas ndalanken tugas tanggung jawab radu ras pemerintah kami. Ajar kami kerina rakyat Indonesia enda, Tuhan, nggeluh i bas kiniersadan, nggeluh i bas keleng ateNdu, saling ngergai kami. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, radu ras kami banci menikmati kiniulin Tuhan i tengah-tengah bangsa enda. Golongen-golongen, kelompok-kelompok si atena erbahan keributan si ukurna la mehuli ku tengah-tengah bangsa enda, salihken Kam ukurna e jadi ukur si erkeleng ate, ukur si banci njagai persadan kami i tengah-tengah bangsa enda, gelah alu bage nyaman tentram kami kerina rakyat Indonesia i bas ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah bangsa enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami kerna pelaksanaan Kamis Jumat si Mbelin i bas wari si pepagi. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu pelaksanaan kebaktin Jumat si Mbelin, kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, bage pe petugas live streaming, musik, Tuhan si masu-masusa, kerina banci erdalan alu mehuli. Pasu-pasu persikapenna, Tuhan, bage pe kami kerina perpulungenNdu, Tuhan si mereken ukur si ersuruh man kami, Tuhan si mereken kesetian keriahen man kami, i bas paksana kebaktian Jumat Agung enda pe banci ikuti kami alu mehuli, janah ilakoken kami lakon persadan si badia, janah enda pe mpeteguhi persadan kami ras Tuhan, lako ndalani kegeluhen enda, erkiniteken erpengarapen man baNdu saja. Meriah ukur kami nggejapken pasu-pasuNdu, ngataken bujur kami, arah persembahen si enggo ipepulung kami, alokenndu pasu-pasuNdu, si tading i bas kami kepentarenNdu si ngajari kami, ngaturken dingen makekenca. Kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas ibadah enda, Tuhan ersemulih, Tuhan si masu-masu, tambah-tambah kemalemen ate kami, i bas kami melayani Tuhan, i tengah-tengah kegeluhen kami. Sirang kami sada ras si debanna, Tuhan si nemani si engkawali, kegeluhen kami pe tetap endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngendesken pertoton kami radu ras kegeluhen kami enda. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nehken kekelengenNa alu setia ngalaken kiniseran guna kiniulin geluhta. setia i bas nehken kekelengen, amin gia melala perbeben si man alanken. Tuhan ndilo kita anak-anakNa guna ngkelengi geluhta, isi jabunta, sangkep geluhta bage pe sekelewetta, selaku tanda kita anak Dibata si erkiniteken. Erpadan aku, Tuhan, ateku setia i bas nehken kekelengen alu nggeluh meteruk ukur i bas jabungku ras sekelewetku. Si pepaguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 78, sada ras si peempatken. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu nehken kekelengen alu meteruk ukur dingen setia nandangi sekelewetndu. Janah guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia menjadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kebaktinta enggo banci dung, mari dage ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur kal isehken kami ku adep-adepenNdu Tuhan, kebaktin Kamis si badia kami i bas berngi si sendah, Enggo ka banci erdalen kerina alu mehuli, o Tuhan. Enda kerina i bas pengarak-ngarak Tuhan. Bage pe Tuhan, kata si enggo ipeseh pendeta kami, enda la terjeng ibegiken kami saja, Tuhan. Tapi pengasupNdu kal kami, Tuhan, gelahna ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Tuhan, ertoto kami kerna pendeta kami, Pendeta Elba Barus, si enggo nehken kata Tuhan, kebenaren kata Tuhan i bas berngi si sendah, i bas kebaktian Kamis si badia enda. Kam, Tuhan, si masu-masu kemahen Tuhan pendeta kami enda. Pasu-pasuNdu ia, Tuhan, i bas ia ndalanken tugasna sebagai pendeta i ja pe ia itempatkenNdu, Tuhan. Kam, Tuhan, si mereken hikmat man ia, gelahna hari lepas hari pe, Tuhan, arah pelayanan pendeta kami enda pe, Tuhan, erteremna kalak si nandai Tuhan. Bage pe, Tuhan, totoken kami keluarga pendeta kami enda, Nora, bage pe ras anak-anak si enggo ipelimikenNdu tengah-tengah jabu pendeta kami, Kam, Tuhan, si masu-masusa i bas kerina kegeluhenna, anak-anak kami pe i bas masa-masa pertumbuhenna pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man kami kerina si ambil bagian i bas pelayanan i bas berngi si sendah. Pasu-pasuNdu, Tuhan, pelayanan kami, gelahna kai si ban kami enda, Tuhan, enda kerina untuk kemulian Tuhan saja. Bagendam, Tuhan, pertoton kami i bas berngi si sendah, adi ndersik nari, Tuhan, sirang mulih kami i bas rumahNdu si badia enda nari, taruhken Kam kami ku jabu kami sekalak-sekalak, pejumpakenNdu ras keluarga, jumpa i bas meriah ukur. Bage pe perpulungen Tuhan si i rumah nari, ntah i ja pe ia kerina ringan, Tuhan, tetap kasih karunia Tuhan lit i bas kerina perpulungen kami. Bagendam, Tuhan, toto kami, endesken kami erkelang-kelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bujur man banta kerina, selamat malam.